Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Цӏыху гъащӏэхэр программэр. Лъэпкъым и къэкӏуэнум щӏэбэна. Ди ныбжьэгъу лъапӏэхэу ныщхьэбэ къыдэдэӏуэну гукъыдэж къытхуэзыщӏахэ. Фэри фызэрыщыгъуазэщи, дызэплъэкӏыжу тхыдэм дриплъэжмэ, 1393 гъэм Совет Союзыр лъэ быдэ щытеувэм, адыгэ лъэпкъым щӏы кӏапэ диӏэ хъужащ. Атӏэ, зы зэман Ставрополь краишхуэм дыхэтами, иужьым лъэпкъым хуэгъэзауэ лэжьыгъэ зэхуэмыдэхэр, пыухыкӏахэр зэфӏэтх дыхъужащ, щӏэныгъэлӏхэр, еджагъэшхуэхэр нэхъыбэу диӏэ хъуащ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, адыгэ лъэпкъыр зыужьыныгъэ гъуэгум дытеувауэ арат апщыгъуэм. Апхуэдэ гупсысэм дыщӏыхуэкӏуэр промышленнострами мэкъумэшрами ефӏэкӏуэныгъэхэр зэрыщыкуэдрат. Абы шэч хэмылъу, ди хэгъуэгум щыпсэу цӏыхухэми я псэукӏэри иригъэфӏэкӏуащ. Нэтыныр адэкӏэ пытщэкӏэрэ мы ӏуэхугъуэм нэхъ жыджэру хэлэжьыхьахэм мащӏэми дащытепсэлъыхьынщ. Псалъэм папщӏэ, Совет Союзым къыздихь гъащӏэщӏэм щыгуфӏыкӏыу пежьахэм, бэм нэхугъэр янэхьэсыным хуэгъэзауэ куэд дыдэ зэлэжьахэм ящыщ зыт Тхьэзэртэкъуей жылэжьым, иджырей Беслъэней къуажэм къыдэкӏа, зи гъащӏэ кӏэщӏым и къекӏуэкӏыкӏэм цӏыху куэд щыгъуазэ революционер Гъукӏэкъул Даут. Мыбдежым къыдэдэӏуну гукъыдэж къытхуэзыщӏахэм зэуэ гу лъывэзгъэтэнщи, мы иджыпсту фи пащхьэ ислъхьэну зэпсэлъэныгъэр макъыщтэм зэрытеттхэрэ илъэс гуэрхэр текӏыжащ. Апщыгъуэм сызыӏущӏауэ щытар Беслъэней курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэ емышыжхэрат. Аращи, соутӏыпщ макъыщтэр. Гъукӏэкъулым и ӏуэху зэфӏэхыкӏэм теухуауэ Беслъэней курыт еджапӏэм и музейм зи къару щымысхьу щылажьэ, тхыдэмкӏэ и егъэджакӏуэ Щхьэгуэш Аллэ гъэкӏэщӏауэ мыращ къыджиӏар. Къэрэшей-Черкесым я зэфӏэувэным хэлъхьэныгъэ хэзылъхьам ящыщ Беслъэней къуажэм къыдэкӏауэ революционер Гутикулов Даут Нашхович. Гутикулов Даут Нашхович япэ дыдэу политическэ пропагандэ езыгъэкӏуэкӏахэм ящыщ. Абы и гъусахэр Туган Охтов, Тазартуков Эльмурза, Тимижев Джанхот. Мы къуажэм дей Даут Нашхович къызэригъэпэща политкружок Охътэ Тугьэнрэ Тымыжь Магомедгирий и гъусэу. Даут Нашхович лъэужь къигъэна ди областым зэфӏэувэгъэныгъэм. Даут етӏуанэ съездым Баталпашинскэ отделым и советым къыщыпсэлъа. Арати, абы иужькӏэ 1918 гъэм Даут Нашхович Всероссийскэ съездым и лӏыкӏуэу щыта. Атӏанэ совет властым Кавказым щыувынымкӏэ лэжьыгъэфӏ иригъэкӏуэкӏа. Цӏыхухэм япсалъ, абы теухуауэ тхыгъэхэри яхуигуэшу, апхуэдэу. Властыщӏэр тыншу къагурыӏуэтэкъым цӏыхухэми, ахэми яхыхьурэ япсэлъагъэн, къагуригъэӏуагъэн ар зыхуэдэр, абы хыхьэмэ зэрынэхъыфӏыр, я ӏуэхур зыхуэдэнур. Пропагандэр фӏыуэ иригъэкӏуэкӏа. Езым и хэлъхьэныгъэкӏэ партийнэ школэ зэригъэпэща. Хуабжьу гулъытэ хуищӏт мыхъумыщагъэ зыщӏхэм япэщӏэтынымкӏэ. И гъащӏэр кӏэкӏ хъуа, ауэ нэхъыбэрэ псэуамэ, абы лэжьыгъэфӏу ищӏэнур ди лъэпкъымкӏэ, областым щыпсэуахэмкӏэ нэхъыбэ хъунут, нэхъыбэ ищӏэнут. Тхыгъэм деж дызытепсэлъыхь лӏым и гъащӏэ гъуэгуанэм мащӏэрами дыкъытемыувыӏэ хъунукъым. Даут 1103 гъэм майм и пщыкӏутхум Кубан областым хыхьэу щыта Тхьэзэртыкъуей, нобэрей Беслъэней адыгэ тхьэмыщкӏэ унагъуэм къихъухьащ. Гъукӏэкъулым и адэ Нащхъуэ жылэм щынэхъ къулейсыз дыдэхэм ящыщ зыт. Абы къыхэкӏыу бын пажэу къахуэхъуа Даут щӏэх дыдэ зыхищӏащ гугъуехьыр зыхуэдэр. Зэрыцӏыкӏу лъандэрэ и адэ Нащхъуэ ӏэпыдзлъэпыдз хуэхъурэ къекӏуэкӏащ, я къуажэгъу бейхэм яхуэлӏыщӏэкӏэрэ мымащӏэрэ ахэм я ӏэщхэр уасэ мащӏэ дыдэкӏэ яхуигъэхъуащ. Къуажэм щыяпэрей пэщӏэдзэ еджапӏэр къыщызэӏуахэм абы ежьа хуэдэ хуэпабгъэу щӏэтӏысхьахэм ящыщт Гъукӏэкъул Даутрэ и ныбжьэгъуфӏ, иужьым езыми хуэдэу революционер хъуа Уэхъутэ Тугьэнрэ. Абдежым илъэсищкӏэ еджати, Даут щӏыхь тхылъыр иӏыгъыу и унагъуэм игъэзэжащ. Зэныбжьэгъухэм я япэрей егъэджакӏуэу щыта Харальский Павел Нахим и къуэр щӏэгъэкъуэныфӏ къахуэхъукӏэрэ Гъукӏэкъулри Уэхъутэри Екатеринодар дэт зауэ фельдшер еджапӏэм щӏигъэхьахэщ. Ипэ сищу жысӏэнщи, Алыхьышхуэм Даут куэдым къыхуигъэщӏат. Зыщӏыхьа еджапӏэм еджэнкӏэ зыри къылъэщӏыхьэтэкъым, сурэт фӏыуэ ищӏт, уэрэд жыӏэнымрэ къэфэнымрэ зыхилъхьэ щыӏэтэкъым. Нэхъыщхьэу анэ-адэм зэрагъэсар, иджыри цӏыкӏуу зыхиубыдар арати, сыт щыгъуи дэӏэпыкъуэгъуншэу дэхуэха къуажэдэсхэм къащхьэщыжт, нэхъыжьхэм пщӏэ лей яхуищӏт. Дауикӏ, тӏури щэн-хьэл дахэщ. Урысей къэралым и унафэ зыщӏу щыта пащтыхьхэм къазэрыфӏэщӏымкӏэ, Екатеринодар зауэ фельдшер еджапӏэм къыщӏэкӏхэр сыт щыгъуэ зэмани езыхэм я телъхьэу щытыпхъэт. Ар къагъэсэбэпкӏэрэ, бгылъэм щыпсэу цӏыхубэм езыхэр зыхуейр нагъэсыныр нэхъыщхьэт. Ауэ къызэрыщӏэкӏар апхуэдэукъым, атӏэ мы еджапӏэр революционерхэм я зэхуэсыпӏэ хъуащ. Щхьэихауэ революционнэ лэжьыгъэхэм ирипсалъэкӏэрэ, Адыгейм, Шэрджэсым, Къэрэшейм къахэкӏа щӏалэщӏэ куэдым я ӏуэху еплъыкӏэр гъазэ имыӏэу ирагъэхъуэжащ. Ахэм яхэтащ нобэ зи гугъу тщӏы Гъукӏэкъул Даути, абы и ныбжьэгъуфӏ, дерсэгъуфӏ, революционер Уэхъутэ Тухьэни. 1703 гъэм Даут революцэм хуэгъэзауэ и гухэлъхэр еджакӏуэхэм я пащхьэ къыщыжиӏауэ щытащ. Большевикхэм я лъэӏукӏэ тхылъ щхьэхуэхэр зэбгрыгъэкӏыным хущӏэкъуащ, тӏэунейрэ полицэм и лэжьакӏуэхэм къаубыдащ. Ауэ дапщэщи и насып къихьурэ яфӏыщӏэпхъуэжащ. Къыхэгъэщыпхъэщ, мы лӏыр къызыщалъхуа жылэм дэсхэм ӏуэхур тэмэму янэхьэсынымкӏэ фӏыщӏэу бгъэдэлъыр зэрыгъунэншэр. Зэщыхьэ сыт къэмыхъуу, псалъэ закъуэкӏэ псори зы лъэныкъуэ ищӏын хузэфӏэкӏащ. Мыр дыдэращ къызжиӏар Беслъэней къуажэ курыт еджапӏэм илъэс тхущӏым нэсауэ щылажьэ, пэщӏэдзэ классхэм щыегъэджакӏуэ Джэдгъэф Айшэти. Къуажэ-тӏэ граждан зауэм иужькӏэ дапхуэдэу щытми, сыт хуэдизу хъуами-тӏэ дауэ зэпэщӏэтыныгъэ хъуауэ щыта, сыту жыпӏэмэ, хужьымрэ плъыжьымрэ зэпэувауэрэ ара зэрыщытар. И абдежым-тӏэ къуажэ къэс сэ сцӏыхурэ. Мобы къадеи дэст, мыткӏэ къадеи щыӏэт, сыту жыпӏэмэ, ӏуэхур тынш хъуным щхьэкӏэ Иныкъуэри колхозым хыхьэну хуейхэт, иныкъуэрикӏи и мылъкур езым къыхуэнэжу ящӏыну хуейт. Мыдэ ди къуажэм дежым нэхъ пашэу, властыщӏэ къэкӏуэнум нэхъ ӏуэхур зыӏутыр къыгурагъаӏуэу, цӏыхур зэхуашэсу, нэхъ епсалъэу, абы фӏыгъуэу къихьынум нэхъ кӏагъэдэӏуу щытахэм ящыщ Уэхъутэ Тогъэн. Тогъэн хуабжьу Гъукӏэкъул Даут и дэӏэпыкъуэгъуу абы дэлажьэт. Даут езыр мыбдежым щымыӏэми, Удобнэ, Отраднэ округыр иӏыгъыу хуэдэу апхуэдэу щытти, Даут-тӏэ махуэ къэскӏэ мыбдежым къакӏуэу апхуэдэ зэхуэсти иригъэкӏуэкӏыфтэкъым. Нэхъыбэу Уэхъутэ Тогъэн езым и къуэдзэ жысӏэну, дауэрэ зэрыжысӏэну, и политкружокым абы дэгъусэу хэта. Апхуэдэ къабзэу Тхьэстыкъуэхэ я зы кӏали, ахэр абы нэхъ дэ ди къуажэм де а мис а политикэ ӏуэхур ирагъэкӏуэкӏыу апхуэдэу щытахэ. Мис мы къуажэкӏэмкӏэ Къардэн Гъэнийхэ абыхэм я дежым ар нэхъ пхыдза хуэдэу щыту, абдеж штаб хуэдэу нэхъ сэ сцӏыхурэ мис а властыкӏэм къыдеӏэхэр сытхэр мис абдей нэхъ щызэхуэсу, абдежым нэхъ унафэ ящӏу, аткӏэ Даут дэ нобэ мыпхуэдэ унафэ, мыпхуэдэ кружокыр, мыпхуэдэхэр хэфшэну, мыпхуэдэхэр хэфшэну жэурэ щыта. Дэ ди дей мы Беслъэнейм апхуэдэ дыдэу властыкӏэм пэува апхуэдэ диӏакъым. Къапщту щытмэ, мис а Тогъэнти, Даут, ахэм Элмырзэ сцӏыхужа Тхьэстокъуэм и цӏэр. Ахэм я жыӏэкӏэ, дауэ зэрыжысӏэнур, къагурагъэӏуа тыншу властыкӏэ къэкӏуэнур ӏейрэ фӏырэ сэ сцӏыхурэ колхозым хыхьэми, абы сэбэпыныгъэу къайкӏынури сытри. Куэд къыдэкӏакъым, аркӏэ сцӏыхур ара, псалъэм щхьэкӏэ Сыбыр-тӏэ ирагъэкӏахэӏэмэ щыӏахэ, ауэ дэ ди къуажэм пэуву щыӏэкъэ конфисковать ящӏу сыту апхуэдэ апхуэдэу щыӏакъым. Ар апхуэдизу мыстукӏэ сцӏыхур ди адэм и ныбжьэгъу мис мыдей Уэхъутэ Щхьэмбий жиӏэу псэуа, абы куэд лӏыжьхэр мыдей къызэхуэсти, Дэри сэ сцӏыхурэ сызакъуэрат яӏэтэри, икӏи сыкӏалэт, икӏи сыпщащэт, садэӏуурэ апхуэдэу ар зэхэсхыжауэ соцӏыху. Граждан зауэм Джэдгъэфхэ дадей Пӏотӏэ жоуэ, ари мыстым ӏутауэ, яукӏауэ щыта, и кӏакӏуэм шэри зэрыкӏуэцӏылъу апхуэдэу граждан зауэм Невинкэ дей абдежым хэтытхьэ. Белогвардейцым и мыстыр сцӏыхужкъым. Сытми, мы къуажэм дэкӏхурэ пэувхэм яхэтауэ апхуэдэу. Къуажэм сэ зыра сцӏыхур. Дадейр ари Щхьэмбий жиӏэжу зэхэсха нэхъ и пэжыпӏэр. Сцӏыхукъым Пӏотӏэ жыуэ зы граждан зауэм хэкӏуэдауэ щыта. Ауэ шэч хэмылъу Даут и фӏыщӏэшхуэ къуажэм зэрыдэлъыр, а момент закъуэракъым. Хуабжьу мис больницэр, псалъэм щхьэкӏэ а больницэр Даут зи фӏыщэр мыбдеж больницэ щыӏэтэкъым-тӏэ апщыгъуэм. Езыри-тӏэ къиухар военно-медицинское училищэт. Ди больницэр мы къуажэм къыдэгъэувэнымкӏэ ари зи фӏыщэр Даут. Даут и хапӏэм иджыпсту пекарнэр ит. Гъуанэдэукӏыу зэраукӏар дэни псоми яцӏыхур. Сэ хъыбаритӏу зэрысцӏыхур, ауэ и пэжыпӏэр книгэхэм зэритымкӏэ Къылышкъуажэ къикӏыжу къыдэкӏыжрэ пэткӏэ къеуауэ жаӏэ. А Калмыковхэр тӏу мэхъур. Я цӏэр тыншу сэ сцӏыхужкъым. Зыр советскэ къэкӏуэну властыщӏэм къыдеӏэт, адрейр ахэр зы гуп хъууэ я бийуэ щыти, арауэ жаӏэ. Иныкъуэми мы столовэжьыр здэщытам деж, абдежым ар къыкӏашу и кӏыбкӏэ къеуэу яукӏауэ жаӏэ. Мис а версиер нэхъыбэу лӏыжьхэм жаӏэж, мобыкӏэ нэхърэ. Ауэ книгэм зэритыр, историк Черь жыуэ сэ сиӏэ книгэ дэгъуэ, абы зэритымкӏэ Калмыковрауэ щыт, и цӏэ сцӏыхукъым. Ауэ Даут орден Ленина иӏэ и къуэ, ар Горячеводск дэса, псэужкъым Александр жоуэ. Сэ къыщызэхуэсхьэсым Отраднэ сыщыӏа я музейм. Отраднэ Даут и историехэр щызэхуэсхьэсым щыгъуэ дэ к столетию дгъэхьэзырти мыдей къуажэм. Апщыгъуэм абдежым документ куэд къэсхьыжа. Си поисковая группэ хъыджэбз цӏыкӏухэр си гъусэу абдежым къэтхьыжахэ, абдей карт кӏэлъхэри, тӏанэ документ кӏэлъхэри, ахэр зыкъэмынэ Отраднэ де здэлэжьар дэ апщыгъуэм Северокавказский округу щытти, абдейрати, абдей Удобнэм апхуэдэу куэд згъуэтакъым. Ставрополь сыздэкӏуами, ар нэмыкӏ щхьэхуэт. Шэткъалэ ар нэмыкӏыу щытт, дэ дейр нэмысту щытти. Сытми Отраднэ музейра нэхъыбэу документхэр нэхъыбэу къыздисхар абдейра. А музейм кӏэлъыр зэрыщыту ара къыздисхар. Даут пцӏыупцӏышэу зэрыщымытар, и лъэпкъэгъухэр гъащӏэ нэхум, тыншым хуэшэным щӏэхъуэпсу и гъащӏэ мащӏэм зэрыпсэуар, абы хуэгъэзауи лъэкӏ къызэримыгъэнар и фӏэщ мэхъу си псэлъэгъу егъэджакӏуэ бзылъхугъэм. Атӏэ, дызэщӏэвгъэгупсысыкӏыжи, Совет Союзу щыщытам лъэпкъхэмкӏэ тыншыгъуэ щыӏакъэ, фӏэщхъуныгъэ пщэдейрей махуэмкӏэ яхэлъакъэ? Сэ пэжу къызолъытэ, сыту жыпӏэмэ, тауэ ерехъуи мы къуажэм колхозищ хъут. Колхоз Каганович, Сталина и адрейр сцӏыхужкъым, мис мы къутырри къыхэту, алэмэту къуажэр я лэжьыгъэ ягъэзакӏэу къуажэм коллективизацэр тыншу хъуауэ собж. Ар зи фӏыщэр мис а Даут сымэ хуэдэура зэрызбжыр, сыту жыпӏэмэ, пропагандэ ирагъэкӏуэкӏар, Ахъутэ Тогъэн сымэ, Даут сымэ, Элмырзэ сымэ ирагъэкӏуэкӏар. Дауэ жысӏэн, купщӏафэ хъуа жыпӏэ хъуну. Сыту жыпӏэмэ, сэ сцӏыхурэ зыгуэрым паровой машинэ иӏамэ, псалъэм щхьэкӏэ япэм-тӏэ аратэкъэ, ахэр зэхалъхьэри мис хъуа. И мы хьэблэм псалъэм щхьэкӏэ абыхэм ТОЗ жоуэ музейм дей кӏэлъын хуей, сиӏэн хуей губгъуэ ӏэнэ жоуэ. Абы хьэблэ жысӏэн квартал жыпӏэ хъуну, апхуэдэурэ зэхуэсхыурэ а губгъуэ ӏэнэм щхьэж и дамыгъэр телъ. Уэхъутэхэ я сцӏыхурэ Дыщэкӏхэ я сытми дамыгъэр телъу апхуэдэурэ ТОЗкӏэ еджэт абы. Апхуэдэурэ зэгухьэхэри. Атӏанэ Кагановичым и пӏэкӏэ хуэм цӏыкӏурэ ауэрэ совхоз Черкесский хъужа, совхоз Беслъенеевский хъужа. Сэ къызэрысщыхъур ара, пользэ иӏауэ собж. Дауэ хъуми, уей-уей Беслъэней жрагъэӏауэ щыта. Ар дэнэкӏэ сэ сцӏыхурэ ВДНХ-м кӏуэми, Лэхъу Долэт сымэ колхозым пашэу щыӏах. А къомыр зыкъэмынэ зи фӏыщэр мис мыхэрауэ къызобж. Сэ мы революционерыр иджыпсту ямыдэ щхьэкӏэ, ухуей ямыдэнкӏи хуит. Я гуащӏэ куэд дэлъ жыпӏэ хъуну къуажэм. Тэмэму направить ящӏа хуэдэу къысщохъур. Зэи ди колхоз къаубауэ сцӏыхукъым, сэ сцӏыхурэ. Псори зэрыжысӏэм хуэдэу пэуву мыхъумыщӏэ ящӏу, сэ сщӏэрэ адрейхэм, сэ нэмыкӏ къуажи соцӏыхур Али-Бэрдыкъуэ псалъэм щхьэкӏэ-тӏэ абы бий щезгъэджауэ щытаи. Абы зэпэкӏэуэныгъэ щыӏауэ щыта. Ди дей апхуэдэ дыдэу зэпэкӏэуэныгъэ щыӏакъым. А псори зи фӏыщэр мис мы политкружок Даут сымэ, Тогъэн сымэ абы я пропагандэрауэ къысщохъу. Лӏыжьхэм сытхэм зэрыжаӏэжымкӏэ, арауэ зоӏэ сэ. Сэ си мнениекӏэ сцӏыхукъым. Айшэт, мис къуажэ къэсыхункӏэ-тӏэ цӏыху, мис Даут хуэдэхэр. нэгъуэщӏу тхакӏуэу къыдэкӏахэр, нэхъ цӏыху щэджащэхэр, щӏэныгъэм хуэгъэзауэ куэд зыхузэфӏэкӏахэр. Ахэр щӏэблэ къыщӏэхъуэм, адэкӏэ къыдэкӏуэтейхэм ящӏэу къэтэджынымкӏэ мис фэ фи музейри хуабжьу щхьэпэри, мис мы Даут хуэгъэзауэ ящӏэр ирикъуну къэплъытэрэ хьэмэрэ иджыри нэхъри лъыхъуауэ дэтхэнэ цӏыхум щхьэкӏи ахэр ящӏэу. Хьэуэ, нэхъри лъыхъуамэ хъунут. Сыту жыпӏэмэ, бжызори сэ къэзгъуэтыфар Отраднэ деж къыщызгъуэтара. Мыр делегату съездхэм сытми щыӏа Даут. ӏуэхушхуэ зэфӏихыу щыта. Макӏэ. Дэ Краснодар едгъэхьри, письмо дытхри, письмокӏэ стхар ди школыр къыщызэӏуаха. Мыбы пасэу школ къызэӏуахауэ щыта, мис мобдей Лахъухэ я дей двухклассная школа щыӏэ. Арат. Ауэ Краснодар деж ущылъыхъуэмэ, Даут и цӏэкӏэ а политкружок екӏуэкӏахэм я цӏэкӏэ архивым хэлъын хуей. Черкесск архивым макӏэ хэлъыр, макӏэ дыдэ сэ згъуэтар. Ставрополь пари згъуэтакъым. Отраднэ дей къэзгъуэтамрэ ра сэ сиӏар. Пэмыкӏ апхуэдэу сиӏакъым. Аркӏэ жесӏэр, Краснодар япэм арат, Краснодарт щытар. Нэхъыбэ къэгъуэтыфын хуей. Музейр сэ иджы сӏыгъыжкъым, ауэ поисковая группэр тыншу лажьэмэ, иджыри ӏэджи къагъуэтыфыну. Сабийхэми яцӏыхум мыхэр мыбы мыстхэр щезгъэкӏуэкӏтэм щыгъуэ экскурсоводхэм дахэ цӏыкӏуу щхьэж езы и темэ иӏэжт. Зауэм хэта щхьэхуэу, Даут щхьэкӏэ щхьэхуэу, Даут ейр нэхъыбэу зэрызиӏэр Тогъэным еи, ахуэдэу макӏэ зиӏэр книжнэмкӏэ згъуэтахэра, Тхьэзэдокъуэ Елмырзэм ейр нэхъри нэхъ мащӏэж. Аркӏэ жесӏэр къыдэлэжьахэм, абы Къэрэшеи къыдэлэжьа, абы шэч хэлъкъым, Алиев Рамэ сымэ, Ахлов сымэ, ахэри и гъусахэ. Мис а гуп цӏыкӏур, а граждан зауэм, мис а иджыри улъыхъуэмэ бгъуэтын хуей. Ди библиотекэм республиканскэми кӏэлъынкӏэ мэхъу. Сэ си лъэ сызэрихьэжкъым, сэ книгэри мурад сщӏауэ къезгъэжауэ Къардэн Ася. Аси сымаджэ хъуа. Книгэр къедгъэжан, зэрыщыту Светэ дей къыкӏэнэжауэ кӏэлъ. Тӏэкӏу консультироваться сщӏыну мис иджыпсту сэ схъеифкъым. Ауэ Джэхьфэр Даурми ар жиӏа, сэри сыбдэӏэпыкъун, архивхэм сэри тӏэкӏу сыкъыбдэӏэпыкъун жери ар жиӏа. Ауэ мыхэм иджыри дымыцӏыху куэд яӏэ. Например, а Даут и лӏэкӏэ хъуар сэ тӏууэ соцӏыху, абы и пэжыпӏэр къэгъуэтын хуей. Сылъыхъуа книгэм итыр пэмыкӏ, къуажэ лӏыжьхэм жаӏэжыр нэмыкӏ. Итӏанэ книгэ историк жери жыхуиӏэм пэмыкӏыу книгэ хьэлэмэт Шэрджэс Алий итхауэ адэжь хъыбархэр жыхуиӏэм де, абы интересно, абы зы таурыхъ хуэдэу щыткъым ар, яӏуэтэжа ӏуэхугъуэ, абыи фӏы дыдэу ит. Абыи а Даути, Ахловри сытри къыхощыр, ауэ иджыри бгъуэтыну улъыхъуэм. Гъукӏэкъул Даут 1700 гъэм Екатеринодар щыщыӏа зауэ фельдшер еджапӏэр ехъулӏэныгъэкӏэ къиуха нэужь, Биберд абазэ къуажэм, нобэрей Елбыргъэным, фельдшеру къагъакӏуэр. Зэман мащӏэ токӏри, Спокойнэ къэзакъ къутырым щыпсэухэм еӏэзэну ягъакӏуэр. Куэд трамыгъэкӏыуи, езым и къуажэжь Тхьэзэртыкъуейм кърагъэгъэзэж. Кӏэщӏу къэппщытэжу щытмэ, дэнэ къуажэ ар щыщымыӏами, цӏыхубэм пэжу яхуэлэжьащ, кӏыфӏыгъэм ахэр къыхэшыным хуэгъэзауэ и къару зэи щысхьакъым. Нэхъыбэу Даут зыхущӏэкъуар сыт, жыпӏэу ущӏэупщӏэмэ, ар бгырысхэр нэгъуэщӏхэм я лъэгу щӏэтыну щымыгъэтынращ, я щхьэр къатынымкӏэ дэӏэпыкъуэгъу пэж яхуэхъунращ. Гъукӏэкъулым и егугъуныгъэкӏэ Тхьэзэртыкъуей жылэжьым фельдшерскэ пунктрэ хущхъуэхэр здащэ аптекэрэ къыщызэӏуахауэ щытащ. Тхыгъэм ипэкӏэ къызэрыхэзгъэщагъэхэщи, Даут цӏыхухэм еӏэзэ къудейтэкъым, атӏэ захуагъэр зэрыщыӏэмкӏэ и къуажэгъухэм фӏэщхъуныгъэ яхилъхьэт. Я гъащӏэм езыхэр хуитыжу адэкӏэ псэукӏэщӏэ къызэрыунэхур ягуригъаӏуэт. Илъэсищэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ къэхъуа революцэр текӏуа нэужь, Гъукӏэкъул Даут нэхъ хуиту и лэжьыгъэхэм зритащ, цӏыхухэр зэшэлӏэным хущӏэкъуащ, партыщӏэм нэхъыбэ хэшэным жэщи махуи зэрыжаӏэу елӏэлӏащ. 1770 гъэм и мартым жылэ зэхуэс ирагъэкӏуэкӏати, мы лӏыр къуажэ гражданскэ комитетым хагъэхьащ, уеблэмэ абы и секретару ягъэувыжащ. Къыкӏэлъыкӏуэ илъэсым Балахоновыр зи пашэ етӏуанэ зауэ революционнэ гупыр къызэгъэпэщыжыным жыджэру хэлэжьыхьащ Гъукӏэкъулыр. А зэманым къэзакъ хужьхэм зауэ иращӏылӏэкӏэрэ Баталпашинскэ къутырыр хуит къэзыщӏыжахэм яхэтащ. Абдежым совет властыр гъэувыным хэлэжьыхьащ. 1770 гъэм и июлым Баталпашинскэ отделым и лӏыкӏуэу Гъукӏэкъул Даут хахкӏэрэ Советым и етхуанэ Урысейпсо съездым ягъэкӏуауэ щытащ. Пӏалъэр къынэсу абы кӏуахэм къыщагъэзэжам, Царицынкӏэ къыкӏуэцӏрыкӏыжын къахудэхуащ, сыту жыпӏэмэ, Дон, Кубань областхэм я щӏыгу ӏыхьэм и нэхъыбэр Деникин и дзэ пакӏэхэм зыӏэщӏаубыдат, гъуэгу захуэкӏэ къэралым и къалащхьэми укъикӏыжыфынутэкъым. А гъэ дыдэм и сентябрь мазэм и япэ махуэхэм дзэ хужьым унафэ хуэзыщӏ Шкуро Баталпашинск къутырыр иубыдат. Арати, къалащхьэм къикӏыж съездым и лӏыкӏуэ щхьэхуэхэри гъэру мисахэм зыӏэрагъэхьат. Мы зэхэуэм Даут уӏэгъэ хьэлъэ щыхъуат. Ар къезыгъэлар дохутырхэу Сахурэ Богдановымрэщ. Хъужу и пщэрылъхэм пэрыувэжа нэужь, лъыгъажэ мымащӏэми хэтын къыхудэхуэжащ. Атӏэ, властыщӏэм и телъхьэхэмрэ и бийхэмрэ зэпэщӏэтыныгъэр куэд дыдэрэ яхузэлъэщӏэгъэхьакъым. Ауэрэ, зэхэуэ гуащӏэхэр ирагъэкӏуэкӏыурэ, 1190 гъэм и апрелым техуэу къэунэхуагъэщӏэщӏэм и бийхэр зэхакъутэри, Ищхъэрэ Кавказым и дэнэ щӏыпӏи совет властыр щызэфӏагъэувауэ щытащ. Си псэлъэгъу егъэджакӏуэ емышыжым зэрыжиӏэмкӏэ, Даут хуэдэу лъэпкъым и къэкӏуэным щӏэбэнахэм, къуажэм цӏыху щэджащэу къыдэкӏахэм яхуэгъэзауэ еджапӏэ музейм тхыгъэ куэд щызэхуэхьэсащ. Абы сабийхэр нэхъыбэрэ щӏашэу, адэкӏи тхыдэм къыхэщыж ӏуэхугъуэхэр къэщӏыжыным хуэлажьэхэмэ, щӏэблэм дэтхэнэ зым щхьэкӏи псори ящӏэу къащӏэхъуэнущ. Дэ музейм псалъэм щхьэкӏэ экскурсие едогъэкӏуэкӏыр. Иджыри ирагъэкӏуэкӏын хуей. Аллэ Петровнэ иджыпсту нэхъ абы кӏэрыщӏари. А экскурсие щезгъэкӏуэкӏтэкӏэ, а си экскурсоводхэм цӏыкӏунитӏэ дыдэхэр абы дэпшейкӏэ, третий классым щыкӏэбдзэу дэпшеймэ къагурыӏуэну. Ауэ а первый, второйхэм псалъэм папщӏэ, Уэхъутэ Абдулыхь, мыбы Уэхъутэ куэду дэс. Уэхъутэ Абдулыхь, Уэхъутэ Анзор, Уэхъутэ Мухьэмэд, ахэр аргуэру мыдрей Мухьэмэд Таховичыр радиовещанием лэжьауэ щыта цӏыхум къыкӏэкӏын. Ахэм я хъыбарыр щыжыпӏэжкӏэ, а цӏыкӏунитӏэ дыдэхэми сэри сӏуэхутэв, сэри сӏуэхутэв жоуэ апхуэдэ мыст мэхъур. Сэ къызэрысщыхъур ара? Ӏэмал имыӏэу урок зэ вводитящ историк чейр жиӏэу, иджы ӏуахыжа. Ар ӏэмал имыӏэу хэтын хуейуэ собжыр сэ. Историк чейрым псалъэм щхьэкӏэ с четвертого класса хигъэхьэмэ, а сабийхэм псалъэм папщӏэ а зауэ лъэхъэнэм екӏуэкӏа Уэхъутэ Абдулыхь итха Аул Тегенкой жыхуиӏэр. Сэ четвертый классым сакъыхуеджауэ щыта ар Мухьэмэд къызитри Уэхъутэм. Ар апхуэдизымкӏэ сабийхэм я ӏэпкълъэпкъым хохьэри, хуейми зауэ лъэхъэн, хуейми гражданская война, дауэ хъуми, хъыбар къудейуэ шыхъуэ жыхуиӏэ закъуэр къебгъажьэу, абыкӏэ беседэшхуэ ебгъэкӏуэкӏыфыну. Сыту жыпӏэм иджысту компьютерти мысти жари программист жаӏэ. А шыхъуэм псалъэм щхьэкӏэ абы нтӏэ нэхъ простой дыдэу къэсщтэни, шы быбжыным щхьэкӏи цӏыху иӏэ хуей жыхуиӏэмкӏэ къебгъажьэмэ, апхуэдэу мыст пщӏыфыну. Ери историери сыт урокхэр щедгъэкӏуэкӏ а музейм деж щебгъэкӏуэкӏкӏэ. Ауэ жысӏэн, нэхъ я гур къуажэмэ фӏыгъыу дэлъар, я тхыгъэхэр тӏэнэ къуажэм апхуэдизымкӏэ къуажэр къэзыӏэтыну пылъахэм я гум къонэж а сабийхэм. Тахуэдэу хъуми воспитательнэ лъэныкъуэ иӏэ. Ӏэмал иӏэкъым музейм, музейр амырами, урокхэм дейми, мор уводить ящӏыжмэ дэгъуэт, ауэ музейм дежым а экскурсиер ирагъэкӏуэкӏын хуей. Зэуэ первый класс къатштэ сабийр зэуэ кӏыбощэри, япэкӏэ событым хубогъазэ, мис абы моуэ хуэмурэ хуэмурэ кърыбогъэкӏуэкӏри, зауэм хэта къудейхэм дей къыщыувыӏэкӏэ, мыдкӏэ Даут дей къыщыувыӏэкӏэ, Гъукӏэкъулхэ псалъэм щхьэкӏэ Гъукӏэкъул куэди щоджэ. Дауэ бжесӏэн, мыр къуажэр щыуэ зэхэс. Тхьэстыкъуей, Бэгупсей, Тэркъаней жоуэ зэхэс. Псори Беслъэней лӏакъуэ, ауэ ну щыуэ зэхэс. Ар кӏыжесӏэр а музейм дей ебгъэкӏуэкӏ беседэ а зы сыхьэтым сабийм и гум къонэ. Ирогушхуэ, иропагэ я къуажэм. Памятникхэм и дей бышу а ебгъэкӏуэкӏ беседэхэр. Мыр Уэхъутэ Абдулыхь и памятник, абы и произведениехэр сытхэр щыжыпӏэкӏэ. Езы сабийхэм мис иджы хуэдэм тӏэ нарциссытыр къыщыгъагъэкӏэ. Дэ дэтхынуи детлъхьэну, Уэхъутэхэм сэ Абдулыхь дей теслъхьэну, сэ зауэм дейм дей, апхуэдэу сабийхэм апхуэдэу мыст мэхъур. Псори зэлъытар ебгъэкӏуэкӏ беседэра. Сэ ара къызэрысщыхъур, ауэ музейм ӏэмал имыӏэу егъэкӏуэкӏын хуей мы граждан зауэм, мис мы революционерхэм яр иджыри макӏэ, нэхъыбэу лъыхъуэн хуей. Сэ Иноземцевэ и къуэми и внукми къызита щӏагъуэ щыӏэкъым, и къуэр куэдрэ псэуакъым, и внукми макӏэ дыдэ къыдитар. Иджыри куэду улъыхъуэфынут, ауэ зыгуэрэ ящӏэну къыщӏэкӏынт къэнахэм, нэхъ кӏалэгъуалэм. Иджыри зы мнение сиӏэ, сэ Аллэ кӏейуэ мэлажьэ, псори мыстауэ. Музей ӏуэху щыпщӏкӏэ къуажэм щыщ тетын хуейр. Къуажэр къызэрекӏуэкӏар зыцӏыху. Езым имыцӏыхуми, и гуащэм ецӏыху, и пщыжьым ецӏыху, псалъэм щхьэкӏэ и адэ, и адэкъуэшхэм яцӏыхур. Мы цӏыкӏухэм уэ жыпӏэжа, сэ жысӏэжара яцӏыху нэхъыбэу. Ауэ книгэхэр сцӏыхукъым. А книгэм деж абыхэм отделым мыст яӏэ. Фотографие къэдгъуэта куэд, Гъукӏэкъул Хъусин Махмудович куэд къыдита. Сэ сцӏыхурэ дгъуэтхэм и щхьэгъусэу щытам ейр къэдгъуэтыжа, книгэм итыну ахэр. Сэри сыхъум, Аси хъум. Къуажэдэсхэр пасэ зэманым уэй-уэй Беслъэней жиӏэу жрагъэӏэу цӏыхушхуэ куэд къыдэкӏа. А цӏыху къыдэкӏахэм ящӏар ар ямыгъэкӏуэду, нэхъри иригушхуэу, хагъахъуэу, зэгурыӏуэныгъэ дэлъу, япэм зэрыщытам хуэдэу, мис а нэхъыжьхэр. Мыбы нэхъыжьыфӏ куэд дэса, Нартыху Хьэтджэрий, сэ сцӏыхурэ а дэсахэм. Ахэм къуажэм псалъэм щхьэкӏэ зыгуэрэ къэхъуамэ, сход ящӏт. Дэ ди адэри зауэм хэта къэкӏуэжа, ауэ ахэр сход ящӏынути, Мыхъумыщӏэ гуэрэ къэхъуами, зэрагъэзэхуэжт. Сэ сцӏыхурэ ӏуэху екӏуэкӏын хуейхэм тепсэлъыхьт. 1193 гъэм январым и пщыкӏуплӏым къыщыщӏэдзауэ 1195 гъэм июль мазэм нэгъунэ, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, и гъащӏэр иухыхукӏэ, Гъукӏэкъул Даут узыншагъэмкӏэ край управленэм и тхьэмадэм и къуэдзэу лэжьащ. Абы ӏутыху мы лӏы емышыжым зыкъигъэлъэгъуащ къызэгъэпэщакӏуэ лъэрыхьу, узыншагъэ ӏуэхум фӏыуэ хэзыщӏыкӏыу, кадрыщӏэхэр гъэхьэзырыныр ӏэщӏыб зымыщӏу. Рабочэхэмрэ мэкъумэшыщӏэхэмрэ я пащхьэ куэдрэ къыщыпсэлъащ. Гъукӏэкъул Даут Нащхъуэ и къуэр 1195 гъэм июлым и пщӏым иджыри и къару илъыгъуэу щӏэпхъаджащӏэхэм яӏэщӏэкӏуэдауэ щытащ. И лэжьапӏэм зигъэпсэхуну пӏалъэ кърагъэлъэгъуар здигъэкӏуэну здеблэгъа Баталпашинск къалэм. Махуитӏ текӏри ар щыщӏалъхьэжащ къыздалъхуа Тхьэзэрытыкъуей, иджырей Беслъэней къуажэжьым. Абы и жэназым хэтащ къулыкъущӏэхэм къанэмыщӏауэ цӏыху къызэрыгуэкӏ куэд дыдэ. Краймрэ областымрэ щылажьэ парт организацэхэмкӏэ мы ӏуэхугъуэр ауэ къызэрымыкӏуэу хэщӏыныгъэшхуэт икӏи бэм я гум имыхужыну къинащ, сыту жыпӏэмэ ар революционер, жылагъуэ бэдаущ ӏуэхущӏэ закъуэутэкъым зэрыщытыр, атӏэ цӏыху къызэрымыкӏуэт, гъэсэныгъэ дахэ зыхэлът, бзэ къызэрымыкӏуэ зыӏулът, революцэмрэ цӏыхубэмрэ щхьэкӏэ зи къаруи гуащӏи щымысхьт. Ныщхьэбэ гукъыдэж къытхуэзыщӏу къыдэдэӏуахэм иджыри зэ гу лъывэзгъэтэжынщи, мы иджыпсту фи пащхьэ ислъхьа зэпсэлъэныгъэр макъыщтэм зэрытетхэрэ илъэситху гуэр текӏыжащ. Апщыгъуэм сызыӏущӏатэри Беслъэней курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэ емышыжхэрат. Фэ федэӏуащ Цӏыху гъащӏэхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзин Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.